Ua yuav tej kib no mas zoo nkauj kawg li hab. Leej twg, huam nab kuv tab tom yog xaa tshuaj mus rau puab xwb os, kuv nyuam qhuav los na. Tej cov puj nam kws yug yug me nyuam es txuj nyuv nyuam cia li, txum me nyuam yug yug me nyuam, me nyuam mob txuj nyuv nyuam thawb thawb ces nws txuj nyuv nyuam lug lug lawm ces yus nyob los yus tsi zoo kum, yus tsi tau zoo kum, nws tsi tas nyob du lug, nws nyob khwv khwv, coj kuv dua los nws cuag nkaus tsi keej sab li ho. Puab cov txiv neej los cem cem yus, tsis puab txeem mus nrhav nkauj mos ob hab yus. Ces peb cov puj nam kws tu sab li ntawd os, mej puas tu sab os? Kuv tab tom yog xaa cov tshuaj kws tu tu sab li ntawd mus rau puab lug na. Yog leej twg xav yuav no ces hu rau kuv os na. Kuv lug txug tag kis ces kuv pum yuav teb chaws no zoo nkauj ces kuv muab kuai. Yog leej twg tu tu sab tas yug yug me nyuam txuj nyuv nyuam luj tsawv lawm, luj luj li lawm, cov yug lub cev los tsi tau zoo kum li ho. Cov txiv neej los nyiam nyiam mus nrhav nkauj mos ab. Yog peb cov kws txiv neej tsi nrhav nkauj mos ab no ces puas chawj tab. Peb cov kws txiv neej yuav mus nrhav nkauj mos ab no ces cov tu sab kawg li os. Ib qhov los yog kuv nyiam kuas yug cev nkauj xwb rov qaab lug na. Thaum kws peb pug tau peb lub cev zoo nkauj lawm ntawd ces cev nkauj xwb rov lug lawm li os na. Peb lub cev nkauj xwb rov lug hab peb zoo zoo sab has tas zaum no ces kuv lub cev nkauj xwb zoo nkauj li thaum kuv tsi tau yug dua nyuas lawm no ces zoo sab tshaaj plawg li tag. Ces zoo sab tshaaj plawg li. Kuv coj mus rau, kuv tab tom xaa cov kws haus es tsi txawj laus, haus es laus phij phij es ntev ntev maam laus, ob peb xyoo twb muaj muaj hnub nyoog los nws tseem tsi tau laus heev. Hab cov es yog ib yaam li kuv has es yug tu tu me nyuam ces txuj nyuv nyuam luj luj ces nws coj kuv dua los khwv khwv ho nyob los khwv khwv ho yug muab twg los tsi dhau du lug, yug muab twg los cuag nkaus ib tug phoj xom li na. Peb cov puj nam ces txhua txhua tus kws yug nyuas ces yeej raug ua li ntawd taag nrho, tab yog nyag ua nyag nam nyag txiv qas ntxhais tsi has li na. Hov no ces kuv tab tom lug txug ntawm no, kuv tab tom lug txug no ces kuv lug kuai hab has cov lug no. Yog leej twg ho nyiam raug no ces has rau kuv, kuv xaa rau mej na. Hov no kuv tab tom xaa mus na, kuv tab tom lug, kuv rov qaab lug txug ib ntaag kev lawm. Ces kuv lug txug pum qhov kev no zoo nkauj heev li ces kuv muab nws kuai kuai ua no na. Yog leej twg tsi tu sab no ces tsi has, tab sis yog cov kws tu tu sab nyiam raug no ces has kuv, has kuv, kuv xaa tau rau mej os na. Cov no ces nws yog Vaajtswv tsim tej tshuaj no lug khu peb cov puj nam lawm xwb os, tab sis yog peb tsi paub os na. Ces puab cov laus yeej ib txheej siv dlhau txheej tab puab tsi qha rau peb os na. Kuv npug khaum caa ces kuv has tsi tshua meej no ces thov txim ntau, yog kuv has tsi tshua meej los peb has maam noog na. Ces lub sij hawm no kuv xaa mus no ces kuv lug txug no ces twb lig lig lawm os na, lig lig ces kuv xaa mus muaj zog hov deb ces twb lig lig ces kuv lug txug ntawm no es thaj tsam no zoo zoo nkauj ces kuv muab nws tsom tsom es kuv has has cov lug no rau ntawm no. Li ntawd na, nyob zoo peb suav dlawg, ces kuv yuav tua maiv kuv yuav mus tsev os na.